O'r gorau, dyma ni fan hyn. Ni gyd yn barod? Cymer set. Mor braf i fod tu allan. Wi ddisgwyl mlaen at hyn. Newch yn siŵr bod gennych chi ddigon o le. O'r gorau, syth mewn i'r gynhesiad. Newn ni symud y coesau a'r breichiau ar un pryd. Parwch i fynd. Woo! Da iawn. Cer a cyflymdrach hun fan hyn. Ardderchog. A symud. Da iawn. Nesa. Gwthiwch ymlaen. Ac agor y chest allan. Da iawn. Parwch i fynd. Woo! Da iawn. I fyny. I'r awyr. O ie. Na fe. Agor y sgwyddau mas. A gwthiwch. Uwch eich pen fyna. Da iawn. Da iawn. Cer a cyflymdrach hun, cofia. Beth bynnag sy'n gweithio i chi. Da iawn. Nesa, ymlaen. Chest allan. Chest allan. Da iawn. Parwch i fynd. Woohoo! Ar draws y corff. Just un coes. Un coes. Cer y cyflymdrach hun. A'r coes nesa, ymestyn. Da iawn. Da iawn. A'r coes nesa. 1, 2, 3. Newid drosodd. 1, 2, 3. Da iawn. Gwthiwch ymlaen. Cadw'r coesau i symud fan hyn. Cadwch y coesau i symud. Agor allan y chest fyna. Da iawn. Ah! Woo! Siglwch allan. Da iawn. O'r gorau. Nawr, ni'n mynd i mynd syth mewn iddo fo. Ni'n mynd i gweithio'r coesau fan hyn. A, da ni'n mynd i cadw i fynd i cadw curiad y galon i fyny. So ni'n mynd i symud y breichiau hefyd fan hyn. O'r gorau, syth amdani. Ni'n mynd i ddechrau yn sefyll. Chi'n mynd i ddod i lawr. Pan i chi'n ddod i fyny, pen-glin lan. Lawr, pen-glin lan. Os mae hwnna'n anodd, fedrwch chi aros fan hyn gyda'r squat a wy'n hapus gyda hwnna. Cer at cyflymdrach chi'n cofio. O'r gorau. Ffwrdd â ni am 30 eiliad. I fyny, pen-glin lan, nôl lawr, da iawn. I fyny, na fe. Gwthiwch trwy'r sodle, i fyny, nôl lawr. Cer at cyflymdrach hun. Da iawn. A, cerwch hon yn gryf. I fyny, da iawn, nôl lawr. I fyny, da iawn. 10 eiliad, 10 eiliad. Na fe. A lawr, a to, i fyny. Cer y cyflymdrach hun, un arall. Da iawn. O gorau, fan hyn nawr. Na fe, isten dal. Just am 30 eiliad. Woo-hoo! Dyn ni'n cadw hon i fynd. Chi'n neud yn gret. Na fe. Bach o symudiad sêr fan hyn. Ni'n gweithio'r breichiau a'r coesau'r un pryd. A ddylech chi teimlo curiad y galon yn codi hefyd. Na fe, cadw i fynd. 10 eiliad. Woo! Cer y cyflymdrach chi'n cofio, beth bynnag sy'n gweithio i chi. Da iawn. O'r gorau, syth mewn to, syth mewn to, dyn ni'n barod. Ac i fyny, nôl lawr, cer y cyflymdrach hun fan hyn. Da iawn, ac anadlwch. A to, i fyny, ac i lawr. Ac i fyny, da iawn. Woo-hoo, cerwch i fynd. A to, i fyny, ac i lawr. Ac i fyny, ac i lawr. 10 eiliad. 1, rwy'n gwneud 2 arall. 2, nôl lawr. Woo! Ardderchog, nôl mewn, da ni'n barod. A, symud y breichiau fan hyn. Na fe, stretcho fe mas. Cer a cyflymdrach hun. Woo, ie, yeah. Da iawn, cadwch i fynd. Isten dal ac anadlwch. Bron na. Gwthio fe trwad. Bron na, 10 eiliad. Cer a'r cyflymdrach hun. Os ych chi angen arafio lawr fan hyn, mae hwnna'n hollol fine. 5 eiliad. A, 3, 2, 1. A siglwch allan. Woo! Ardderchog, gwaith arbennig heddi. Da iawn chi. Nawr, da ni'n mynd i cymryd anadl a ni'n mynd i arafu y corff i lawr. Ddwylo gyda'i gilydd fan hyn. Uwch eich pen, gwthio i fyny. Oh, mor braf. Da iawn. Tynnu ar draws y corff nawr, jyst er mwyn i ni teimlo stretch fan hyn. Nôl i'r canol, ar draws i'r ochr arall. Da iawn. Ai, anadlwch. Brilliant. Siglwch allan. Nôl i'r canol, dwylo gyda'i gilydd, gwthio mlaen, a pen i lawr. Jyst er mwyn i ni teimlo'r stretch ar hyd yr ysgwyddau. Ah, braf. A siglwch allan, da iawn. Da iawn, oh, ardderchog heddi. Diolch am eich amser. Cofiwch i Cadw i symud, newch yn siŵr bod chi'n edrych ar ôl eich hun. A joia, joia'r parciau o gwmpas chi os fedrwch chi. Cer allan, cael bach o awyr iach, a wela i chi tro nesaf.